Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, ata malebbina Puang Allah Ta'ala engkae hadere. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawa enrengnge passalama masse'i ri selebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam pertama di masjid kita ini, Nurul Huda Bulo, insya Allah puraka manniat melo paringerrangi pengeng hal yang berhubungan dengan wudu atau jenne. Ini basic, dasar kita di dalam Islam. Makkeda sallallahu alaihi wasallama, "La salata lima la wudu'a lah." De nessa sempajanna tau de'e najjenne sebelumnya. Bahkan engka perintah panrita terrampe makkeda, madosa te de nasempajang, akan tetapi liwe'pi dosana ko massempajangngi de najjenne. Nacobi-cobi Puang Allah Ta'ala. Naseng panritata ini pendapat. Lalu kemudian Bapak Ibu yang saya hormati, berbagai macam cara orang berwudu. Engkalinga pappidato e, tita di YouTube misalnya atau mabbacaki, bermacam-macam. Yang paling banyak dipermasalahkan adalah cara kita wudu sekarang ini, di mana dianggap mubazir ki pake wae taliwa-liwa. Padahal kalau kita kembali kepada syariat dasar bahwa penggunaan air seminimal mungkin itu adalah termasuk sunnah wudu. Nasaba dena napada riolo rajinna wae wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apalagi ko Saudi, di tanah Arab, dengan keadaatta idi okko buloe. Bahkan wae tabbollo-bollo, engkana masigitta engka kollanna, wae mancurna, benreng engka salo, engka galung makega. Jadi, detto nasala ko detto okko kampotta de napermasalahkan tauwe di dalam penggunaan air yang begitu banyak. Juga dalam sunnah-sunnah wudu, mega pendapat, akan tetapi secara umum ada empat selain niat. Makkeda Puang lalenna Quran malebbi, "Idza kuntum ila sholati." Yako bettuang letterletna makkedai, yako puraki massempajang, kuntu itu kan fi'il madhi. Anre gurutta makkeda, iyampe makkeda, "Idza kuntum," yako puraki massempajang, bettuangenna, yako mansai meloki massempajang. Yako meloki, "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini." Jadi eppa selain niat. Eppa, jadi ko macipi wae atau masekekki, eppa mannessa harus yang pokok ini yang tidak diperdebatkan. Engka ko kurangi. Lebih seta tappata, tega yaseng tappa, tisseng. Wa aydiyakum ilal marafiqi, lima tegang kesikku. Wamsahu, de nakkeda bissaiwi, tecapu-capu, tesapui. Beda dengan mencuci dengan menyapu. Iyako mencuci wae maccolo, iyako menyapu wae de naccolo. Ide tu gaga to mala wae jenne napakkie. Napericaki limanna, nappa namasah. Masah itu nasapui. Nappa terakhir kaki sampai mata kaki di bawah. Itu juga dengan air mengalir. Di dalam petunjuknya, sebenarnya taccicami bissai. Tassisemi. Kenapa ditiga kalikan atau at-tathlis namanya? Itu sarekkuammengngi yakingngi makkeda nakenna maneng. Aga nakkattai, natau matoi panditata narekko majjenne manilaki. Idi silata bicara Ogi riolo, majjenne manila. Biasa tengkalinga? Apa matona iya. Seng majjenne manila, depa nabissai cappa na marakkoni pammulanna. Assala labui. Muncul pertanyaan, mako cucuru bawani, lala kollang beri nakenna manenni. Tidak. Engka carana. Pura nacontohkan alim nabbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nomor siddi itu manniaki. Yasengnge mannia atau ati. Akkatta bicara Ogina, wedding diperkuat dengan niat megai dibaca nawaitul wudu li raf'il hadatsil asgari, engka to listibahatis shalah, li raf'il hadatsil asgari, untuk mengangkat hadas kecil. Nasaba sininna tau e de najunnu atau de napura, aga senna pura dioloppo nasaba junnu i atau macarepai atau apapun namanya, itu tetap berhadas, namanya hadas kecil. Jadi fungsi wudu itu untuk menghilangkan hadas kecil, listibahatis shalah, sarekkuammengngi weddingngi massempajang. Jadi li raf'il hadasil asgari, yarega listibahatis shalah, nasaba ero jenne tania ba massempajang. Bahkan sudah kita amalkan banyak orang, mega tau mamalkangngi sebelum matinro majjenne. Iya. Mega tau namo de na massempajang, namo de na mangaji, me mangaji majjenne. Memang dianjurkan dalam agama kita untuk selalu tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Aga saba'na? Sarekkuammengngi toli mattujuki. Dalam keadaan wudu kan banyak hal yang membatalkan wudu. Mega belleki, kapau-pauki, dan seterusnya. Jadi harapannya adalah ketika wudu selalu ada sama kita, iyaro gau-gau makalellengnge weddingngi yanini atau yabelai. Lagi pula, di dalam beribadah khususnya, termasuk mengaji, mega appalanna yarega malebbi narekko engka jenne, naiya degaga jenneta. Itu ya. Jadi niat akkatta atau ati bisa diperkuat li raf'il hadatsil asgari atau listibahatis shalah lillahi ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala simata. Kemudian yang pokok yang saya katakan tadi, bisa tappata ikacicang, nappa gangka sikku, nappa iya ko yuka bo fikih, banyak sekali perdebatan. Iya namo idi tau Indonesia itu masahoro makkeda assalengka nakenna. Mala makkunrai imonriki cedde. Nakapesa ulu'na atau okkoi bendena ducilinna, asal nakenna. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Imam yang lain ada yang mengatakan minimal setengah. Biru'usikum itu minimal setengah, engka makkeda sebagian, sebagian berarti seperempat, engka makkeda sitengah, engka makkeda namo iya maneng, deto nakenna manengngi. Jadi, al-ba'd bi ba, apa namanya, bi itu ipakkope. Sampai parewa, maddupa-dupa ya. Tapi intinya, yang saya saksikan, yang kita kerjakan bersama, de nasalah, mega mato panditata, sibawa umma sellengnge silino pake rogae, berarti deto naparellu irobah ko idi ipahangnge. Lanjut, Bapak Ibu yang saya hormati, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ini hadis bacangekki oleh Imam Bukhari dan Muslim fi sahihihima, haitsu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam li Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu inda salatil fajri. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, okko pabbanna, yaseng Bilal bin Rabah, marepe engkalinga radhiyallahu anhu, wettunna melo massempajang subuh. "Ya Bilal, haddatsni bi arja amal." Jadi puangnga naseng, amala aga mana tapigau malebbi makanja. "Fa inni sami'tu daffa na'laika baina yadayya fil jannah." Gangkana wengkalinga seppa-seppa'na sandala'ta. Oninna aga jaro ko sandala, massandala japaje te riolo de dan sepatu. Oninna seppa-seppa'na sandala'ta okko suruga. Jadi itu Bilal, depa nakama lino, depa nadape seru monri, mancaji memangngi tau yang dijamin tama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi Nabitta sendiri tania Bilal bin Rabah makkeda, aga mana tapegau gangkanna wengkalinga seppa-seppa ajeta atau seppa na'laika di sini sandala'ta, baina yadayya, sibawa naseng ajeku, okko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Bilal bin Rabah, iya naseng tungke-tungke puraka majjenne, esso togi yarega wenni togi, massempajang pappakerja jenne ka, pappakerja jenne ka jolo nappa upatteru sempajang sunnakku enrengnge perlukku laingnge. Mingngerang ya nenekku, ko tokko je kapang, de kapang, nenekku, ambokku ya, pole Bulo ya. Sanna puboko ya ko tomatoa kapang, ko pamingngerangi atau de nagaddapi, Pak. Iya ko melo massempajang subuh, massempajang sunna jolo okko bolae dua rekang, nappa napassaka. Tuli upigau iyaro agae semenjak monro ka kampongnge ko tella-tella. Iya mana upaja tama mana pesantrengnge. Aga sabana wisseng makkeda sunna. Engka to itu jana pe nakurissengi makkeda iya sunna iye. Iyaro tomatoatta riolo iye lettu makkokkoe mega upa perhatikan. De nalebbi sempajanna, akan tetapi di antara salat sunnahnya itu adalah salat sunnah pappakaraja jenne, iyana nassabari hadis Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napuangi Bilal makkeda, jamang aga tapigau nawedding wengkalinga seppa-seppa aja suruga. Ternyata Bilal bin Rabah selalu massempajang sunna pappakaraja jenne. Jamaah pengajian yang sama dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, idealnya sebenarnya kanja'na ya, makanja'ni kaligrafitta, makanja benne engka oki cede okoro. Anrotta majjenne, baik tempat laki maupun perempuan, doa setelah wudu. Ya, makanja. Namo mani de to maddoang esso to jenneta kan, tapi makanja kui passukku-sukkui. Allahumma ja'alni minat tawwabina, waj'alni minal mutatahhirin, waj'alni min ibadikas shalihin, dan seterusnya. Iyaro denre eppa tambah satu niat, rukun wudu. Iya ko engka tasalai ciddi, de tannia atau de tabissai tappata, berarti de nasijenneta. Selanjutnya, sunna-sunnana, at-tasmiyah. Ma bismillah. Kapan itu basmalah? Sebelum berwudu. Puraki ma bismillah, nappa mannia. Bismillahirrahmanirrahim. Tabaca di nawaitul wudu atau dan tidak. Kemudian as-siwak. De'ga ku di kampung yang pakai. Yako Mekah taperhatikan, engka tau ko purani ma bismillah, nakoti kantonna, nappa nasiwakke. Bahkan ada yang melanjutkan setelah qamat menjelang takbir, paccingi sisinna. Ini memang dalam wudu dikatakan sunnah. Sunnah sebelum wudu. Atau ketika akan berkumur. Sunnah yang selanjutnya adalah ghaslul kaffaini, lai bissaiwi iya asenna limatta, at-tathlith. Iye. Lai aga asenna sisi makko. Sebenarnya yang disuruh ini. Aga sabana naseng panritata, yako macarepa limatta, tapi majjenneki de tapadecengi limatta, aja kamma nengka carepa, oh, sibarana weddingi matteru ko tappata. Jadi disunahkan ini dulu gangkanna iye. Paccing maneng jolo iya, nasaba iya melo makkareso, iya melo mappepaccing. Iya ko ala mappepaccing macarepa, berarti macarepa ti sesanna. Kemudian Al-madmadah wal istinsyaq. Al-madmadah, berkumur. Engka sesa panditata, de' namega makkeda, iyako mappuasaki ibatasi iyaro makkalimommo'e. Engka to makkeda, seperti biasanya, yang penting aja tapalabai cedde. Pada-pada mi jaro kapang. Iyako idi kan makkalimommo makkuami. Iyako Ara'e makkalimommo ye. Cenga lalo cedde. Iya. Yapo idi, ya, sekedar lambang. Yasengnge al-madmadah, yako ki bahasa Arab, tahrikul ma fil fam. Menggerak-gerakkan air dalam mulut. Jadi de' tu pada paham, napa dipassu pia? Tidak. Tahrikul ma fil fam, menggerak-gerakkan air di dalam mulut. Itu yaseng makkalimommo. Kemudian al-istinsyar. Jadi mega rupanna, engka iyako napatamani timunna, napatterru lo yase, temati ko inge'na. Inge'na jolo, napassu nappa timunna. Iyana di al-istinsyar dan al-istinsyaq, melo pada siba al-istinsar itu jarang sekali di antara kita pakai. Padahal itu termasuk sunnah wudu. Ipatamai wae okko goro inge'e, aja namaladde tiso, matteru kammai. Cedde nappa sarekkuammengngi iyaro tai, tai aga senna? Tai ingetta wedding malemma massu daripada matengngangngi massempajang matu kerja bakti. Nah, jadi itu yelorengngi aja na mega tapigau matu massempajang engka seddi matana, nappai lekka cucu inge'na atau maccerame te nappai sappa kerja bakti. Jadi ko to majjenne, pertamai, iyako meloi pale yolo, tega yolo, biasana yolo jolo lokko inge'e. Nappa makkalimommoki. Engka to napasijamai menre, tapi inge'na jo nanu nappo. Itu sunnah. Sunnah. At-tathlith. Saya katakan tadi, mentiga kalikan basuhan. Yulangi ro ketellu, sarekkuammengngi yakingi makkeda selesaiwi. Kemudian at-takhlil. Takhlil di sini ada tiga macam. Khaya, takhlil itu, iye, masisi-sisi, sibawa ajeta, ajeta lai cucu-cucu aja kamma supaya yakingi lettu wae, terutama ko wae cedde iye harus lepakenne maneng. Kemudian termasuk idi malampe janggota. Kan makkomi isurongnge, tapi disunnahkan itu lepatami cedde. Oke. Ya mompa e. Idi aronewe. Pekoni ko makkunrai majjanggo? Jala, jala, jala. Idi biasa lo Mekka, biasa ki runtu makkunrai majjanggo to. Ya, marepa ka runtu. Makkedai anre gurutta Profesor Buya Hamka, iya ko engka makkutana makkeda, pekkoni iya ko aronewe isuru sisi janggona, pekkoni ko makkunrai majongko, majjanggo, tapoabbanni makkeda, daripada mappassuki ketetapan hukum tentang itu, nasaba de'to namega, suro banni cikkuru janggona namacantik irita. Ya, ya ko Profesor Doktor Hamka ya. Nah, jadi ini malampe janggota cukup, akan tetapi sunnahnya itu lai gettang-gettangi cedde aga senna, lai sisi. At-tayamun. At-tayamun, Bapak Ibu yang saya hormati, mendahulukan yang kanan daripada yang kiri. Jadi, ko tassalaki na kiri jolo, nappa kanan, de nabata jenneta, nasaba termasuk sunnah. Tayamun itu lai paleyo, lai kanangnge naiya kirie. Kemudian mashul udhunaini. Iya. Itu na cocok mako bawa aja he. Carana he, pertama he. Apa pakko he. Napa iya rewa he. Iya manu anak-anak itu Pak Guru kese nasaba SD itu dasar. Makrukkami ko isuro gurunna. Tama pe. Nappa iya mato rewa he. Akan mana ni tu e? Udhunaini. Jadi engka to tu mappasijama. Nabawe lokko e, nappa de to nasale, engka metto petunjukna makkoro e. Jadi aja ga sipasala-sala, iya sale to de najenne. Iya ko iya maka caraku. Ipagguruang iya, tania iya runtui, ipagguruang. Pokokna nakenna maneng tu ya. Lisupi berarti yang penting dia apa we. Al-iqtisadu bil ma, fil ma, aga senna, diusahakangngi aja na mega ladde wae tapake, termasuk sunnah, al-muwalah. Al-muwalah itu, wah, iya biasa ujiakku iya manrasaka. Di dalam fiqhul muqaranah, perbandingan mazhab, ternyata ada lima pendapat. Apa yang dimaksud dengan al-muwalah? Al-muwalah itu berturut-turut. Ibaratna, majjenneki okko masigi'e. Tappa mace wae, purani bissai lengang kananta, lima atautta, lariki lao bolana pubekka, pumappa pusakagi, weh. Nappa ipatterru kiri. Wedding gero gagero. Itu ada lima macam pendapat. Jadi, kalau umumnya ulama, konsensus ulama mengatakan al-muwalah itu adalah sunnah. Berturut-turut itu adalah sunnah. Iya ko mappettui, cappu wae to lette anrong, itu boleh. Engka to makkeda, terakhir itu at-tartib itu, kalau at-tartib itu wajib. Berurut-urut, jadi de' na cocok aja yo bissai nappa tappe. Ad-du'a ba'dal wudu, ngillau doang ko puraki majjenne. Ya, pada mai baca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabina, e Puang, tapancaji termasuk tau toba, wa ja'alni minal mutatahhirin, enrengnge tapancajiki to macappe, engka to mattamba, wa ja'alni min ibadikas shalihin. Tapi Bapak Ibu yang saya hormati, iya, iya majjenne, maka hampir semua ibadah begitu. Mereka tu majjenne silellung-lellung. Ini kelemahan kita semua, khususnya saya. Maderri silellung-lellung ke majjenne. Padahal ero jenne e satu ibadah tersendiri yang punya nilai tersendiri yang saya katakan tadi menjadi persyaratan sahnya salat. Oleh karena itulah, pada kesempatan ini saya ingin melengkapi kode itu mancaput, ya. Hal-hal yang bisa menyebabkan batal jenneta. Yang pertama, aja nawabaca, illang. Illang kita, ya. Au lamastumun nisa. Menyentuh lawan jenis. Ini, oh, malampe, malampe agurangnge iya koe. Sisanna pinritata rampe makkada, asal sigesoi birangnge sibawa laiye bene olokolo, batal wudu. Engka to makkada, in kana kabiraini. Iya ko iyaro aronewe sibawa makkunrauye, ballega manenni, maka uppanna-uppanna nasigeso, nakkattai togi, de togi, majjama togi, sikobi togi, fa batalal wudu, batal jenne. Engka to makkeda, in kana bil ladzah. Iya ko purai sigeso iyaronna balinna, makkunrai togi maggeso, aroane togi geso, dan seterusnya, sebalikanna. Iya ko manyameng nasedding ko purai, iyanaro yaseng bil ladzah, engka nyameng, berarti batal jenne. Na iya ko de toga marigaga, dega marigaga. Mega tu rupanna, ya. Dan kita tidak bisa ta'assub bahwa asa sigessaki. Batal jenne. Kalau begitu, kita kan Syafi'i yang banyak-banyak, ya. Ajaran, ibadah kita itu banyak-banyak mengikut kepada Imam Syafi'i. Maka balalana tau essa ko mattawapai. Rajai mi kapa bawang essa nasaba rajai mi lekawal de gakkarawi, iya ko idi. Da itu sigeso. Namba laloki pole monri. Iya toh? Jadi tidak bisa juga kita ta'assub. Seandainya tania mazhab Malik ipake ko mattawapaki na dega to setawapana, maka bela jennekengnge. Jadi intinya adalah, au lamastun nisa, mega je rupanna de to bangsaku ya kasi tania de pa nadapi paddissengekku mappasala, mappacocok mi. Iya ko tapakeni tissengnge makkedai, iya ko to pura majjenne, aja tu majjama. Kecuali muhrim. Apa engka to pura makkutana, "Pea mage naseng nasaba cammenni-menni beneku, mage ko lo bawa beneku ko pura ka majjenne." Tanrana de nengka lo maccoe massapari. Muhrim tidak apa-apa, anak, tante, iya ko naureta, tamaki ro atau de, yang jelas ko benena bali bolata, manessa. Ilangi. Karena malah yang paling ekstrim itu, ya ko Imam Hanafi mengatakan, yang dimaksud dengan lamastun nisa adalah ad-dukhlah. Ad-dukhlah itu siruntu pi la baco sibawa becce, napa membatalkan wudu. Jadi, sangat fleksibel, Islam itu sangat fleksibel. Hendaknya yako engka jenneta, yako ceki bata jenneta. Aja na, de metto ji na wedding akara ko tania anutta. Ero bawang. Iya. Jadi itu yang pertama, kemudian al-khariju min sabilaini, ketika ada yang keluar dari dua lubang yang berdekatan, iya monrioloe. Ya. Oke. Temetogi, pokokna engka massu pole yolo sibawa pole yawa. Dengan roe. Ide, pada-pada makkunrai rone ye. Temegi atau jambangi, namo ciri, aga piye bicara gina ro. Bak joli. Masapu sisa maneng ero ye, sapu sisa. Mettu, mabbau togi de toga, moni togi yarega mabbau bawammi, itu membatalkan wudu. Makanya sering kita dengarkan, terutama di aroam nema, maka di antara sabak na mega tau lesissa ku kiburu idi cappa temete di aroanewe. Kurang getti i. Iya, hati-hati ki. Jadi, ya ko massu pole korona dua sideppe ro, apapun bentuknya, mau padat, mau cair, mau berbentuk udara, gas, batal wudu. Makana, iya ko ceki majjenne peang ko pengajiangngi pada iye, lengki paccarama, aja tasanre, Pak. Iya ko sanreki, nomor sidi pasti tomatoki. Yang kedua, iya ko takko cakkadoki na tasanre, ya dini ati ko ceramah, ko toi baju mami de nawedding iye. Na lennye paringerratta, batal jenneta. Terutama ko majjumaki aja lalo tasanre. Yapo ko majjang maka de namarigaga. Nasaba, iya ko makanja mi tu datta, namo cakkadoki na detto tamateppe ladde, tamateppe ladde, maka wudu tidak dianggap batal. Nasaba iyaro jenne aga senna mettue, apalagi jambangnge de na mungkin te jambang ko makanjai sulekkana. Iya, de na mungkin te mettu ko makanjai sulekkata. Iya mi ko tarakkai cedde atau siwali. Iya ko de tamateppe lisu pi bolata, coba-cobai. Makanya itu hikmahnya, ya ko ceki bata jenneta, taparapai borita atau massulekkaki atau apapun bentuknya. Al-kharijun najis lil fahish min ghairi sabilani kal kathir minad dam awil qaih. Anu macarepa massu, megagi dara massu atau talluaki mega, itu dipastikan membatalkan wudu. Yako cakkomi de talluapi mega, begitu juga yako takko, barana idi maloloe, matengngai maringkalinga, icukki-cukki jerawata, massu. Itu kan keluar nanah atau darah sedikit. Yarega matengngai maringkalinga, natoki namo. Lebampa. Engka darah cedde. Apa itu mengatakan wudu? Tidak. Kenapa? Liqillati. Sebab cedde mi. Yang dimaksud sedikit, yang tidak menetes. Jadi, iya ko tutta matelladde, na ewenne riti engka darah koro, itu tidak termasuk merusak karena dianggap sedikit. Yang dimaksud sedikit, de na mitti. Iya ko mitti, namo cedde, mega tui. Makoni ro bicara begini, ya, aga jami pau. Zawalul aql. Tau matinro metta. Engka tau matinro tattellung esso de noto. Bata jenenero, ko de tamateppa, selain masigi matu curitangnge. Termasuk di antaranya, puraki mabo, pura massabu-sabu. Massabu-sabu, mabo, batal wudu. Semuanya. Jangan, engka tau kan, isengnge jangan kan, engka mappole-pole to. Yako jangangngi bata jenena, yako maenganni suro majjenne pengang. Mashul faraj. Kalau kita di Indonesia itu bikaffil yad. Imam Syafi'i itu kita Indonesia, yako nakennai limatta labeddu yarega bedda. Cocok, tapahani kah? Iya, labeddu yarega bedda. Nakennai pala pattengatta. Engka panrita makkeda de, asal nakennai lima. Apa de tosi na mungkin siku telettu koro. Lima mi. Iya ko di Imam Syafi'i, asal de to nakennai pala limatta, tidak membatalkan wudu. De namarigaga pake pala limatta bihailin, dengan pallapi, jaji ko handu tapake perakui labeddu, itu tidak membatalkan wudu. Tapi ku cappa handu, nakennai cappana cedde, batal wudu. Baik anutta isentuh, yarega anunna te tasentuh, tau majjenne'e sibawa iyaro mappepaccingngero batal maneng jennena. Dengan tangan sendiri atau tangan orang lain, beddutta atau beddunna tauwe, atau beddana tauwe, batal wudu. Jadi, iko engka sibatta, pada-pada ki aroane na pakeangngi handu na makke, matau itu ko nakennai. Tennia pala limana, itu Imam Syafi'i. Tapi sesanna panritata makkeda, assala nakennai lima, maka batal jennetta. Illa bihailin, ko ki fikke, kecuali dengan pelapis. Termasuk kos tangan, jadi iya tu ko engka tau mappimmana, nasaba pake mo kos tangan, berarti de nabatal kapa jennena. Aklu lahmul ibil, manre daging unta. Nah, de cerita juga unta kampung tadi. Menurut Imam Ahmad dan jumhur ulama itu, nanggai batal jennetta narekko manreki daging unta. Bapak yang saya hormati, jenne. Saya ajak ki diri saya dan kita semua, iko majjenneki talengngi wettu khusus. Aja tasilellung-lellung, lari asara apa nettikung, assala nakennai, assala jajiwi, kan tapi yakin dan percaya dari berapa yang saya baca, sangat menganjurkan kita semua untuk menganggap wudu itu seperti salat. Talengngi wettu khusus, ya ko parellui kokki bolata majjenneki, nasaba malebbi tu ko majjenneki okko bolata nappa lao masigie, na iya kokki masigie. Tapi ko makanja ajjennekenna masigie na bolata, okkoni masigie. Tega sama kanja, rata-rata idi ajjenneketta ko di laleng toilet e. Itu para ulama berselisih pendapat. Engka makkeda, assa jenne. Nasaba iyaro WC te idi, de napada WC na wettu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mapaccing. Terutama WC na Pertamina mapaccing ni WC ta. Iya WC na masigi e, alhamdulillah rata-rata makanja. Iya monri lalengnge pada, tapi iya ko monri wiringngi. Iya ko de namasengngi cappu wae. Jadi, sikanja-kanjana, okko bolata, abbuki siddi kerang. Khusus untuk majjenne. Tapi wedding mati onri massessa sibawa mabessa piring, de marigaga. Yang diupayakan menghadap kiblat. Di sini saya tidak temukan karena ringkas saja. Di antara sunnah wudu itu adalah menghadap kiblat. Iya pale ko de, nasaba pada ko ajjenneketta engka menghadap kiblat, engka menghadap mabbokori kiblat, ko de sala paringerra biasa ki, wettunna buka ki okko to. Iya ko millau doangngi baliki nappa millau doang nasaba isunnaketti millau doang dengan menghadap kiblat. Iya namo ko bolata nasaba idi punna mabbuki ajjennekeng makanja ko mengelowattangi tore lawakana cedde atau menghadap kiblat. Sebab kampong tedi lowatta persis. Ini kan bulowattang ya. Lowatta cedde nappa lawakana cedde. Supaya sukku-sukku ero jenneta. Kemudian, oh ya, sedikit pengalaman saya dapat di NTB. Saya kampung Lawi termasuk, ya, cedde menikah apa provinsi do pejai. Ada di situ di pesantrennya Tuan Guru Bajang. dengan 7.000 santri, magi nawedding nagenna waena, ternyata setelah penampungan air, engka pipa loppo nataro yase'na. Iyanaro terkontrol wae sehingga de namausu wae no. Iyapi dikan aja naketta wae, ko pole gana wae, wedding pake mabbissa oto. Tapi ko pole sikuttu na maccolo yawa, mate timoreng. Jadi dengan alat yang modern sekarang, kenapa bisa? Kenapa tidak? Magi de narulle mabbu ajennekeng. Ai, tapi itu pun sebbu lebbi anu, alana ero pada ko makkato maddeppi pi wae, lima nappa. Sensor bagus itu ya, bagus. Jadi panitia masjid diharapkan, terutama tumpak wudu, nasaba taliwa mana kanjane, tapi kira-kira bagaimana menyenangkan di wudu, kita berwudu, bagaimana den tapecci-pecci, bagaimana idi missengi, bagaimana mapaccing. Nasaba iya pakkasiwiang iye, idealnya kanjana mapaccing yonri majjenne, manyawa pappineddingnge, sarekkoammengngi wedding, bukan hanya sholat yang khusyuk, dalam berwudu pun kita matongeng-tongengki dan berusaha dengan semaksimal mungkin untuk disempurnakan. Sebab wasa denre mele onna pertama makkeda, tidak sah sholat tanpa wudu, wudu yang terbaik adalah wudu yang sempurna, tania jenne manila. Saya kira demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.